Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. November 13 tarík, 2016. Tóile báiyain, maiyafuain de asé meçir bútore goli dekíl de. Te ho, ho, tuáñra ho. Ó Allah, añára waicce no, añára maijje dóijje, Allah. Ó Allah. Ó, bafo furai de félaiye. Assalamu alaikum. Bafo furai de félaiye. Añára waicce diricca mori zargói, añára gari hor monto neli no fari, añára kessú buzí, kessú buzí, waicce diricca mori zargói. Hone furai, iín hone furai diye de, iín hone furai diye de? Dóro bái, militeri furai diye de. Hé? Militeri furai diye, bojar baraiyóre ba uñs guri guri baniyóre furai de félaiye bafore. Hé. Añárattú ezzak beggún dór bái. Uggwá to uggwá bái. Añárattú duniya bore kiyé nai. Yián itará goijjé. Yián toi tará de meçir bútore accíl de, tarare beci zulum goijjé bóle de. Beggún bela bái. Te báiyain, onora iín de asé November 13 tarík 2016, November 13 tarík 2016 mamala de. Toi itará asé bou diya. Toi, assalamu alaikum. Hé. Añárar beci zulum goijjé, Allah beci zulum gorí félaiye. Hé. Añárar gór iín tuáñr né? Gór iín añár. Fura moncóre dóri dóri, dai din tu, wan tu, mura tu, dai dóri dóri. Fura moncóre fura di félaiye. Allah, Allah, añára beci dukkót. Añárar lá dua goró, Allah beci